A Batsi Glyn y Groes 1. Croeso i Abatsi Glyn y Groes. I weld yr Abatsi, cerddwch o'r maes parcio i lawr y llwybr sy'n arwain at yr adfeilion. Y peth cyntaf newch chi weld ydy'r wal enfawr efo'r hen ffenest yno. Ewch i fewn i'r lle yma. Fedrwch chi weld olion traed y colofnau. Cyfrwch sawl colof yn sydd yma. Cerddwch o amgylch yr abatu. Chwiliwch am yr ystafell lle mae'r hen feddau. Dewch o hyd i le tawel o gwmpas yr abatu. Arhoswch yna am funud. A dychmygwch yr abatu pan oedd hi'n llawn bwrlwm. Be fedrwch chi ei weld?